apekani lofe ekidabe edruya klaklana ekidabe owe susu ekie edoi yibaningona deningolongoni ekie edoi yigbe na molongoni ekidabe doi posekpani ramado wawe fe eki wawe ni kie ebana lolo eloboe ekidabe fangawo ayo za sekpao ekie esan amblier ekie wiao blele wing bandre na yigbe na ekie ala ni toto ekie aye ke san bliweni egenge ekie eyigbe si palo e bandre si yuru ekie ebabo lolo e na yelo ayo wenlo ekie yo weni kumana esi posekpa ekie eyire na piningolo ngosengo boy ekie emona molani ngolongo boy ekie san mona molani ngolongo blele wing yuru ekie yigbe bo akalolo esa blele wing ekie esheningo bololo e tienfengo lenda yuruna ekie ngosengo boy zinfengo yisize kwaona ekie ngosengo boy nye klenye ekie nu patrupa ngo boy be bie plu zo baba ekie nyese boy ekie pobiongo bona ongo chalo achana ngosengo gen ekie apovoni boy nye seklena ekie esombo na nino lodo ekie soningo bona ekie asombo mesan eyire na patrupa ngo longo bona boy ekie esoningo bo balu ekidabe esombo na asiwenwe ekidabe anyi ope ayelo yeklamenye sonzi wenwe le sonwe ekie esoningo bona engogba fanga egbe patrupa semi ekie goni bona aisan gon wapoke gon adutenenge yano adidali boya fiena gon longo rakema blona ekie yile da gonimo gono yina ekie akangla wala dobo ne bo kangle wala be nyina ekie asra elenungo boaluna ekie lenun sra gongo gba ngudindali ekie gona lenobo anino ngono wezale odo na ekibe polo ngosijo ekie lo ngosivi ekie zani ekie duene nyana eki genge efarakesa anya duene nye anga jatie ekie be professor ngododo aluna ngoma ekie be posekpa professor nyinga nama ekie be ngwena bulo ngoma efarake ekie ansuali nyanga popwe katronkla nganu zape akani zafe esi danse andi ekiza ono ekie ojo mana milo angli apojure fangao nyanu zavoni dope akani lo felena zagena zavonlo modun blielo na gon doile ngasi adan lin doile ngasi ev ekie gonna lenungo bona nango gen ngazavoni doe ana ngazavoni lesa doe ekidabe ebri gen do bongoni o iri ben gengege ekidabe engokla bri gembio ekidabe atu aba iri ben blene gen ekiape adamni meze iri ben sekpable saint doyan pole iri fe ezagen na zavoni lo dona afarakesa songa ben ble mi iri be ben blide miega nyere papa tutene bie nye ekie san able na adana evlona ekie vingo zani wo ya jano ekilo engogba iraya gen engogba pobre gen fe ngogbere amano za tutene fe nga lena ana iri fe san abeni ble na wo irala no sondo blo avi adana evlongo zani tutran lenye poson bien na tutran son vonier avi ekidabe zani ekpo ekidabe pobo asekpani sutran doksan eki evi adana evlongoni nyere kuma sutran avi adana evlongo zani big game fe eki ngo gba fe ngo irale ona mlendo wao mlembie ezadon so fe eki ngo bokro no sekpa ngoma sutran dum mleo nye mleta jo lenilo mle len la se eki asa iri bengengen fe ngo kalo na yede kable ev ayesi san eki da ba san mezi yire bene sekpa ble san do fe ka pole yiri fen za geni na voni lo donanye eki asan le de ka ble le de ka bama na le de ka gai mle asan le ni wanwa na peani eki ape kanilo dre ka gai eki adoksan fen ka gbo ble de ka le mi atetipo mle o kiran pe evni na pozasra mle po yuzama eki da be potwe iri beni ka agbo ble nyekle agent atangba iri beni gbo abli iri beni blire klena adona evlo za gena za vonilo don nguno yeke ngumisoni plena ngola na chicha ngata ngumisoni ma ngo be ngo go yikie ma nguno doke nga yikie po zasra na yine ngo delu
dre son azigo ekie mwe ton do azianpo zavonigo kena ekie ayene ekie e anza sedon ekie adana evlongo ye engola ekie asan yiri befa ma san kable na kable fa adan pe ekie ni san eve engma yiri beni mablina eva pe ekie ni san mle engwanwa yiri beni blina ekie adoksa mle eleni wangwa na dre adana evlona ekie vingozani ekie asan fendo de ongo gba po fen ongo bozawo na nyeklena ekie ape evni san minyo weni srana milenyilele olegli ekie ape adani san minyo weni srana ba zozo mikama wari bengen badre ba nu lele fe son yuna boya mito adan wandren ya obua klemana yo problele kia mi bo bubuo mienu tria mi dum bubuo ekie adana evlongo ya engo bongo ira ya genu zavon lelele engona ekidongo fonla kimo adana evlonga zinga son ekie dindre egbo tetena ngonuga nyanga twa bulale na zavon lo engulubina ekie eteipe adana evlongoni tutra ege mlediweta chrampe ngoni yiri benfe ekie asanga blena nga blina nyire kumango ga nyire duene ne eka amafuno na anyani ango ga ango zavonle eki weni angasra ansi ango mi adana evlongo po tutran egya krampe ani nyanja tronglalo mi san evpopo sutran wa ika mi ekida be po za mwe san apofen wa peminna sutran avi son topo nye wachija ya ngwanwa e farake an ekida be po weni ma an sutran po wa ngwale weni yantu awe ndalen luna ndalen gonngolo sofen o yire ekie po yo weni male ekie ezavun bo nyine po nangulo ekie adana evlongo ya engo bongo ira ya genu nyine kle ngunu lengom planyi ngolengom plamengo si kai ena belno abel zafen ale na ase ekibluny kai ezavun le no fin do kai zubi azuklo de adana evlongo lenyo yi son ngunu le bleng balo son vonie ngunu le bleng ngo zavoni le kima ngo tringo zavoni le ekima kia wa ile kezen son ngo zale polo le evoni susu ki afeki aisan nson fe ngo sobeina nganu ngo boya balo ekie nyine feki ande adoya wani ezianle son do blona nyine zi ekie blo nyine zale son bietole nufu le son te son fe na ekilo ngo za omlo le no nufu po zale le shulo to na son fe ngo blog bona ngo ekie ape nuni san nganu son ngo tele nya ya balo nyine klena son ngo ba pana zavonielo nganu la be du ban ya balo fe o po voni na po gani ngo ngo se ngo bo balo ekie ape nuni san nuna anangolo alenu ngo po nangolo ongolo ta zavoni bie wasro ngo ma ekie ape nuni san eblikika ena po son ngo irablo ekie san e patrupo plan lansra le na gonu ya bla blife na son ngo irale no nyefe ekie ape nuni na ankablo na nu eyi ekiema ayo weni ma nyefe ekie san ya lena enyirele nu airaya sisi be anango sra na lenungolo po nangolo ngo dun blife asisi no nu dun potrupo plamlano le na gonu nu na soningolo ngo dun abli sisi ya na ekie ezreta ngoma nyire klena la nuban ban le fe mana agbo aban sala do la le fon le boucher ado yi nu le be na yi abli sisi ya sholo to fe nga yi eki yo weni mana yi nu ngo se ngo ble to fe nga yi eki yo weni mana eki enye person voni bien ngo se pa ngonde lo do fe apena yi nu ble sesra yi eden kenini se pa mi pa fe o ba yunu lo na soningolo na yi ngo se ngo ble nuna awla na ngolo na potrupo ngolo ngwa ngongulu ye yi ango ble boy nya se klena fumle bushini klena la nudo pabere fe nuna awla na ngolo ngoduno ablisisi ya ona nyere ngabli titi mon soni jere klena na yi be ya blana nu awla e dole denilo kwe do fumle bu jere klena yi se gaga
nuna awlana ngolo na potrupa ngolo na popo alengo keke ngoma ngo sengo bo nu blisisi yaw nyire klena nu eki wa maka ngo su eki yo weri na nyato popo alengo gboma nya se kpa fa nga piana teye ande elena kweblenya ejena eki alile asra asra funu to ni ngo zavun lele atwa eki bango gagale amma klema eki bango gagale amma dre ejanvi anzani susu sofenga su eki yoweni lie na sofengo zavoni le na ona eki adungo sengo zozo ya eki esa aviza voni le linie aviza voni nie zavoni le lie farakisa mizozo zavoni fenga le somana defen okun awe toni gbawe na ngo zavoni le gbo flona ngo za gene ona ngo nyire po voni bielota soni gbo ngo potru po woze kinga wani lila na eki pota ngo zavoni fenga le nalu son dutrin pe po wang nye zavoni biengo lota potru po wang aziza voni biengo lota Olafe ekirabe enu buona lodo wa andre ambu awwe ekirabe anu son sepote ye ya ngokakle anga lowana anza geni eye kan trunkla anga nu za gemaya wa ye nyefe mana ekie nye pozrebe le gen a son fin vivre nangoni nu gana nya sonungunu za vonlele ngunu biye ekirabe apoza zrela egne le ala sonunguni na ngozi ngozre doya eki pozre fan lana nye soninga asra na nga popo eki pozre kano eki esa dudenge ele eki ansu ya nga popo ende ansu eki yo lidre ende anga gbona yire ngolo ngo jati agbe eki emie ende anga eki to si jasa wengwe le fele anye to ano nye le eki popo le fele mi dena mi dalona ngo yemi esa ngwange ngo mi ye mi sonde mi zafia fata na le ende mi yole asube son po mo mi kun ende mi kranpie zafia le na ende mi yore atran mi golodo woli po mo eki ezre ampopona irama gbo mana eki yo weni anwo chanli so fengo eki weni zrana eki o azati ye kingo ngunu gbema yo weni mi yen zade zawo mi ye blona angulu male mi ayo weni zrade zadro mi bli me jade mi no we kesa fe mi eki yo weni sra ni za me ye ni so fengo wo chan eki yo zalina eki ezubingoma eki wa kija ezubi so mo eki vi soniseni lo mera na za me ye na eki nyeze se pala son se pani angulo popolile eki enu nyire posono anyine na bietodon yeba son metole Yesu Krista sutra podoya le eki Yesu Krista dinkese enu sutra podoya bie zozo Yesu Krista enu angulo popo nye eki azubia mandrena zavoni fe annena mitete mizinye po zavoni bie nya mitete Yesu Krista yi soningo zavoni nya andra tete nya le lodo fe Yesu Krista nu klenona nganu nye pe nga lakani kweblenya ejena zan lendo we ngasi Marie a gondo don sa fin e fadake e Jean gondolo gonfen ngasi Joseph le nubi ngulendre kunle mana ekidabe lendini enujo Marilo apel sen ekie mi popo e mi bo lentongo gbrio ekidabe wanu wolen kla milu yemenu lengonyia Maria esan manne amo ekidabe podren leni ekiale mi nga pelo pele fe mana lodo ekiale na Marie ablonyi nyepo gbiezao mangulumanu pofe ngombo zavoni mana uyowene ngene masarana ekidabe po lendinile dotajo Marilo dotajo Joseph lo Joseph onyona ekidabe lendini ejualo mi yin kesa mi minna Marie lenre kweni eyanu lenfe yana eta ekidabe blonyi lema eyanu lengonfe yana mi toka Yesu anya yanu zavoni poya wabo asoni ngoma ekie po lendinile lodo apina nango nye po lemye yide Joseph na Marie lo ngota agbedoe gbebe tole Bethlehem so ngo boblima ngunu gbepa beda wa nye po gbebe wedre Marie na Joseph lo ngota beda potrupo ngo beda yao we ngo gwen Marie eleni ye elen fe yina len le gon ngatoka Yesu fefe yuru efen leni yina na son troli dongo powe eki len dinie do ta jo nye po so no kalibia ngolo eki len dinie asan ka yinge nu dina gempe akanye Plon yuru na pafe e son boauna elenya ka e bedale trupa ngo poble yayi nye klena eki len dinie ngo bolulwe ngo blableng ngo lelen da kesan ngo eki wa maka lolowe eki za gembla troma eki wa vile la soningoni nye klena eki len dinie nu ngo drengo ta lolowe patrouille ngo yalo ngo ta Bethlehem ngo ta Marie lo Joseph lo na ngo len Yesu lo
patrouille ngo mari ngo yena ngaza de son blenyani krema ngo tango gwe za se kpa nga yena ngo equipe oblida nyine sewu lenfe nga yina lenu le bena podon le o leni ngo ason po mi zasra ade apolwe rama lenu kwe buona klamo dojo leni zao klamo lo asan lenfa kana e farakesan so se kpa su lembieli so ngo equipe coin e bololo nuli yesulu so ngo ekidabe yozama kesan miamile nengon vinile madama mo vine se lamini nye ramana na yesu wo ekidabe yo wen la lo so ngoni eki agba nye po zenele nye ramana esenyengo lale ebozovonyengo ya eye wile zablene ala so ngoni kesan ale ekielen ele lo afa ekiepo len enu balono enu ambo sutran po zavoniemo anya azavoni le anya eziangulo popo zavoni we katron kla ele lo afa ekie adin balono no